Ассаламу алейкум. Так, я специально начал в маске разговор. Я сегодня целый день, я и коллеги мои в маске находимся, работаем. Начал в маске разговор для того, чтобы показать, маску одевать не стыдно. Это очень желательно. Пожалуйста, большая просьба. Уважаемые подписчики, дорогие друзья, большая просьба. Берегите себя, берегите своих родных. На самом деле всё серьёзно. Всё очень серьёзно. Пока у нас, хвала Аллаху, ничего такого страшного нет. Есть первые заражённые, но та информация, которая приходит из европейских стран, та информация, которая приходит из других регионов России, она очень серьёзная. Поэтому всё серьёзно. Пожалуйста, берегите себя, берегите своих родных. Если нет особой необходимости, оставайтесь, пожалуйста, дома. Вот буквально несколько слов сказал на русском, сейчас хочу на чеченский перейти. Скажу примерно то же самое. Малхбой, ас йо тӀаьхьо кхин эфире волуш, кхин цхьацца хӀумаш дуьйцур ду шуьга. Забар яц шуна, ларлахьара шу. Ӏедало массо а агӀор шега далуш дерг деш ду, дукха шорта болх бу беш, чубогӀучахь хьовш, массанхьа кечам беш, и хӀара ун чохь ца даржийта. Ма хуьллу болх беш ду, но нах дукха паргӀат лела вай. Нах дукха чӀогӀа паргӀат лела. Цундела хӀинца, когда закончится карантин бохуш яздеш ю цхьа мусалман гуно. Карантин хӀинца а йола а ца елла шуна, вайн йолалур йолчуьнга хьаьжча. Ларлахьара шу. Тахана гӀаьртахула сайн балхаца иштта дӀасалелаш волу, хьожуш волу со, дукха нах бу хӀинца арахь. Хьалха санна бан бац, но шорта нах бу всё равно арахь лелаш. ТӀаккха и арахь лелаш болу нах цхьа 10% хир яц, 5% хила мега маска йоьхна а, кхидерг йоьхна а. Цундела паргӀат лелаш а бу, дан хӀума доцуш лелаш а шорта тӀехьаьжжа гуш нах бу. Цундела ма лелахьара шу, шайн баккхийнаш ларбахьара аша, шайн цӀахь берш ларбахьара аша. Оцу интернет чохь дукха шорта хӀумаш ю шуна, и муха лардала деза, кхидерг а. Ас йо тӀаьхьо кхин цхьа хӀумаш а дуьйцур ду шуьга. ЧӀогӀа дехар ду, нах дукха паргӀат бохку вай, вовше тӀеоьхуш а, вовше могуш-паргӀат хатта, гергарло дӀалелош а, цхьа жимма собар дахьара аша, чӀогӀа дехар дара шуьга. Уггар чӀогӀа шайн баккхийнаш ларбахьара аша. Ма хилахьара шу иштта беспечный, иштта паргӀат ма лелахьара шу. Ма лар ца ло адам, всем неудобно закрыть. Валлахь, дукха, со вукхара маска а йоьхна лелаш ву со целый день. Цундела Европехь хӀун хилла, Европехь Ӏаш болу вай нах бу-кх телефон ечча. ХӀора дийнахь масийтта стага телефон туху Европера. Алей-лей, вай цӀерачаьрга ларло алахьара. Вай цӀерачаьрга цӀернаш дӀахьаьжча, нах дукха паргӀат лелаш бу, ларло алахьара. Кхузахь поначалу шайна а цхьа беда ца хетара, серьёзно воспринимать ца дора. Кхузахь бара иштта лелаш, хӀинца шайна гонах хилла дерг гуш ду, шорта нохчий бу боху цигахь, цомгуш хилла а. ТӀаккха цӀа вогӀуш верг, аренца цхьанна дӀасавахана цӀа вогӀуш верг ларвахьара аша, хьовсахьара шу цаьрга. Кхечу махкара вогӀуш верг. Из любой другой страны, европейский странаш хуьлий, Турция хуьлий, кхин хуьлий. Цигара цӀа богӀуш берш особенно ларъяхьара аша. Маска не спасёт, ба. Я понимаю, что маска не спасёт. Но далучу кепара бахьанаш лело деза шуна. Уггар хьалха, уггар хьалха шайн баккхийнаш ларбеш, шаьш чудогӀучу хенахь и куьйгаш дуьллуш сабанца, минимум 30 секунд, чтобы сабанца леррина куьйгаш дилла. Шайн тӀера хӀума, шайн бедар, юьхь а сабанца юьллуш, мер чу сабанца хи кхорш. Серьёзно хӀума ду шуна чӀогӀа. Делан дашна ларлахьара шу. Уже вай кхузахь хаа хууш подтверждённыйнаш а бу, подтверждённый иш муьлш бу ца хууш лелаш нах а бу шуна. ХӀинца а больнице кхачаза нах а бу шуна, ларлахьара шу. Гонах цхьаъ цомгуш а хилла, Дала тӀе ма доуьйтийла, цхьаъ веллачул тӀаьхьа, тӀаккха уже кхералур ду вай, тӀаккха тӀаьхьа хир ду. Цундела ларлахьара шу, чӀогӀа дехар дара шуьга. Салам деллачаьрга, ва Ӏалайкум ассалам, массаьрга салам хьаэцна шуна. Ларлахьара шу шаьш долчохь, шайн цхьа гуттар а чӀогӀа гӀуллакх дацахь, арахула дӀасале ма лелахьара шу. Шайн цхьа жимма чохь Ӏан аьтту белахь, чохь Ӏахьара шу. ТӀаккха хьажа хӀотта а хӀун деш ду хьажа, шайн баккхийчарна, да, нана, деда, денана, я шаьш а ца доьхуш царна тӀе, я шайн бераш ца дохуьйтуш царна тӀе. Цундела чӀогӀа ларлахьара шу. Вайна оцунах хӀун долу ца хаьа царна. Вайна оцу цомгарх хӀун долу ца хаьа. Пока что дуьненахь цуьнан лечение хӀума а карийна яц. ТӀаккха вай цкъа ларделлачхьана, Дала мукъалахь, цуьнан лечение со временем хӀун ю хаа а хууш, вакцина а хилла, кхин ерг а хилла, цхьана Дала мукъалахь, цхьа цунах кхин хӀума ца хуьлуш чекхдевр ду вай, но тахана лардала деза, ма хуьллу чӀогӀа лардала деза. ХӀара лойчу дукха дахарш, Дала аьтту бойла шун. Вот Европе Ӏаш болчаьрга го шуна. У нас в больнице девять человек, очень тяжёлые, бах. Волцо. Дала Ӏалашдойла. Не ходите без необходимости. Живу в Австрии. Австрия Ӏаш болчара, Франция Ӏаш болчара, Италия Ӏаш болчара. Вай наха шорта телефонаш етта, къамел до, алахьара бохуш дехарш до. Хьовсахьара шу, ларлахьара шу. Дала аьтту бойла, Дала лардойла вай массо. Ма хилийша иштта, беспечно ма хилийша, дукха паргӀат ма лелийша. Ӏадика йойла шу.